Kemudian lagi di dalam kitab ini disebutkan tentang uzur-uzur sembahyang. Artinya bila orang tu lah kana uzur ini, kada apa-apa inya menunda sembahyang sampai terkeluar waktunya. Cuman kan diqadha pang lah. Ni uzur-uzur sembahyang. Boleh orang ni kada mengerjakan sembahyang karena ada uzur. Artinya inya kada berdosa meninggalkan sembahyang, artinya sehingga sembahyang itu keluar daripada waktunya karena ada uzur. Cuman wajib kena diqadha. Contoh misalnya inya nih kada sembahyang juhur sampai asarnya, kada sembahyang juhurnya sampai waktu asar. Kalau inya memang uzur tu nah, kena uzur, inya kada berdosa. Nang menunda tu kada berdosa. Cuman kena wajib diqadha, wajib dibayari. Nah, jadi uzur sembahyang tu ada empat. Ada empat. Nah, yang pertama guring atau teguring. Kena kita jelaskan guring nang kaya apa. Yang kedua, uzur sembahyang itu lupa atau kada ingat. Nah, yang ketiga, uzur sembahyang tu menjamak. Kan orang ada kalau jamak, menjamak sembahyang, kada sembahyang juhur dulu jar, ditundanya. Kena sembahyang juhurnya di asar tu jamak takhir. Nah, itu karena musafir kena lah. Nah, atau garing. Nah, uzur yang keempat, digagahi orang atau dipaksa orang atau diancam orang. Kam bila nyawa sembahyang juhur unda tembak nah. Jadi bujuran nih malah handak bisa menembak nih. Mati atau nyawa unda bunuh nyawa jar. Itu kan tu uzur jua tah. Nah, jadi makna uzur sembahyang di sini, sesungguhnya kada berdosa orang yang menunda-tunda sembahyang sehingga terkeluar daripada waktunya, daripada dengan apa jua uzur daripada uzur yang empat ini. Artinya inya kada berdosa kada sembahyang juhur sehingga masuk waktu asar kalau inya kena salah satu daripada uzur yang empat ini. Yang pertama tadi kita jelaskan karena guring. Nah, guring. Jadi guring ini atau tidur ini menjadi uzur apabila guring inya sebelum masuk waktu salat. Dan adapun apabila inya guring sesudah masuk waktu salat, itu kada dianggap uzur. Kecuali menurut kebiasaannya inya tabangun haja sebelum keluar waktu, atau inya berwasiat kepada bini kah, kena bangunakan aku lah sebelum keluar waktu salat. Nah, jadi kaya inilah. Kita misalnya, ini nah, imbah malam ini kita guring, kalau guring kita. Guring, guring mati ya ngarannya leh, nang pas orang, anggaplah kaum misalnya bang di masjid subuh. Inya nih guring mati. Berarti inya kan, inya tadi guring sebelum masuk waktu subuh kalo. Sebelum masuk azan subuh inya guring. Nah, guring, guring mati. Urang mambangunakan kadada jua. Lah, inya mandangar talinganya ni urang azan kadada jua. Pokoknya kada bangun-bangun tu pang. Kada bangun sampai jam 8 hanyar bangun. Jam 8 bangun. Berarti inya subuh tadi kada sembahyang lo. Itu inya kada berdosa. Nang inya nang kada sembahyang di dalam waktunya subuh tadi sehingga terkeluar jam 8 hanyar bangun, inya tu kada berdosa tadi. Karena guringnya itu sebelum masuk waktu salat, sebelum azan subuh. Dan kadada nang membangunakan. Inya kada tailan lalu guring lalu nah. Jam 8, jam 7 hanyar bangun. Cuman wajib pang diqadha, dibayari sembahyang subuh tadi. Nah, itu tu guring nang menjadi uzur sembahyang. Atau misalnya pian guring sebelum azan juhur, guring jam 11 guring. Batuntung begawi, tuntung nuri, taguring misalnya. Nah, atau guring baistilah ya kah? Guring. Nah, guring kadada nang mambangunakan, kadada mendengar azan. Pas bangun jam 4. Jam 4. Berarti inya tadi kada sembahyang juhur. Itu kada berdosa. Guringnya tu uzur. Tapi diqadha kena juhurnya. Jadi sembahyang asar sekaligus mengqadha juhur. Nah, itu. Atau kaya itu jua langsung guring sebelum asar. Belum lagi pang inya sembahyang asar ya, kalau belum masuk waktu asar guring inya. Jam 3 misalnya guring, jam 3 siang guring. Sakalinya bangunnya imbah maghrib. Kadada nang mambangunakan, kadada mandangar azan, itu kada badosa inya kada sembahyang asar tadi, cuman ini wajib diqadha asarnya. Nah, itu termasuk uzur. Lain kaya kita nih lah, misalnya guring kita ya kalau malam nih sampai subuh, digarak bini ai, abahnya bangun, abahnya sembahyang, ya kah, bangun, guring pulang. Nah, tuh kada uzur tuh, karena sudah bangun dan ada nang manggarak. Bila inya guring pulang tuh sampai terkeluar waktunya, berdosa. Menunda tuh berdosa. Nah, kemudian uzur yang kedua, nah, jadi kaya inilah, nang apabila kita masuk sudah waktu, masuk sudah waktu, misalnya ajan sudah, misalnya juhur nih, kita nih masih bangun, kita belum menggerak jakat sembahyang, tiba-tiba kita guring, masuk sudah waktu juhur, urang bang sudah di masjid, kita belum lagi mengerjakan sembahyang juhur, makanya kita guring. Pas kita guring, bangunnya jam 4 sore. Nah, itu berdosa tuh. Guring kita tuh berdosa. Dan itu kada uzur. Nah, karena kita guringnya tuh sudah masuk waktu sholat. Nah, kecuali kita guringnya tuh misalnya bang lo juhur lah. Kita nih handak guring nih. Nah, supaya guring kita nih kada berdosa dan supaya kada terkeluar daripada waktu, bapasan kita wan bini. Umanya, napa? Aku handak guring satumat nah, hantuk banar nah. Kina bangunakan aku lah jam 1. Nah, jam 1 kan masih ada apa tuh? Atau misalnya jam 3, masih ada tuh waktu juhur. Bangunakan lah aku jam 3. Gih, bini ini pun bini nang terpercaya jua, kada nang membunguli tah. Guring ai kita. Nah, guring ai kita. Ya kalo. Imbah tu pas jam 3 dibangunakan bini jua, "Eh, bangun abahnya, sembahyang juhur belum?" Nah, itu kada apa-apa tuh menunda itu. Menunda itu kada apa-apa. Lawan kita masih ada waktu lagi untuk sembahyang juhur. Atau misalnya kita memasang alarm nggak misalnya. Kadada nang membangunakan, cuma kita pasang alarm jam 3, lalu kita guring misalnya, guring. Itu kada apa-apa tuh. Pacangan mendangar kena alarm kena bubunyi. Nah, bangun kita sembahyang juhur. Nah, kaya itu. Artinya diyakini bangunnya sebelum keluar waktu. Itu kada apa-apa guringnya. Nah, tapi lamun seorang ini pacangan taguring jua sampai ka sore, nah itu guringnya tuh berdosa tuh. Berdosa tuh, kada uzur itu. Nah, jadilah disunatkan membangunakan orang nang guring sebelum masuk waktu. Jadi misalnya ada di rumah kita nih, sebelum juhur guring, sebelum juhur guring, pas sudah masuk waktu sunat kita bangunakan, bangun jar kita. Anu, sembahyang juhur jar kita. Nah, dan wajib membangunakan orang yang guring sesudah masuk waktu. Tapi mun inya guringnya sudah azan, lalu guring misalnya, inya ini belum mengerjakan sembahyang juhur. Nah, kita wajib tuh membangunakan tuh nang supaya inya sembahyang kini dalam waktunya tuh, wajib kita membangunakan, lagi sunat. Arti bila kada membangunakan kita berdosa kita. Jangan kini, kasihannya aja, uyuh aja begawi jar. Jangan dibangunakan jar. Padahal inya guring sesudah azan juhur, berdosa kita. Kita jangan kasihan inya di dunia, tapi kada kasihannya masalah akhirat. Ya kalo? Kita kadang-kadang kasihan, kasihan inya jar, jangan dibangunakan dulu jar. Biar inya aja guring jar. Itu kasihan di dunia, tapi kita kada kasihan di akhirat amun inya kada sembahyang. Pada masuk waktu sudah, guring inya, kada sembahyang inya, berdosa inya, walaupun diqadhanya. Kita nang kada membangunakan ini berdosa jua. Nah, berdosa jua. Kemudian yang kedua, uzur sembahyang lupa atau kada ingat. Mun kada ingat ni kada kawa ai lah. Kada ingat ni termasuk uzur. Cuman syaratnya apabila sebab kada ingat ni ialah perkara nang dibulihakan. Contohnya perkara nang dibulihakan tu anggaplah mencari nafkah atau manurih. Karamian manurih ni lah, kada ingat sembahyang juhur misalnya, sampai takaluar waktunya, kada ini bujur kada ingat lah, mandangar urang ajan kada jua, nang urang mahabarakan kadada jua lah. Ih, besangu jam kadada jua. Wah, rami banar nih manurih nih. Ih, atau rami banar maunjun misalnya. Nah, sekalinya Bulik maunjun harau jam 4, dikira masih jam 3 kawa, sampat aja sakalinya jam 4. Nah, itu tuh kan kada ingat, bisa kada ingat lalu lawan sembahyang ni, kada ingat lalu. Nah, itu uzur. Uzur tapi wajib diqadha. Wajib diqadha. Asal nang menyebabkan inya kada ingat tu pekerjaan nang dibolehkan dalam agama. Tapi kalau pekerjaan itu makruh atau haram, itu kada, contoh makruh napa yo? Main catur. Main catur tapi jangan beduit lah. Itu makruh. Kaya keramian main catur nih. Sehingga juhur kada tegawi, masuk sudah asar. Nah, itu tuh apa namanya, bedosa tuh inya. Walaupun inya kada ingat. Nang membuat inya kada ingat tuh pekerjaan makruh, apalagi nang haram. Nang haram napa yo? Napa yo pekerjaan haram yo? Ya bejudi lah, bejudi ya kalo. Nah, bejudi atau main slot. Keramian main slot nih, kada ingat sembahyang juhur. Nah, kada ingatnya tuh kada dimaafkan, tetap bedosa. Tiwas menggawi nang haram, tiwas menggawi nang makruh. Nah, amun lupa nang sebabnya nang dibolehkan aja, kaya maunjun, kaya cari nafkah, kaya apa namanya, betukang atau memasak, itu kan perkara-perkara nang dibolehkan tuh. Lalu kada ingat sembahyang misalnya, dasar kada ingat lalu lah. Itu tuh uzur, artinya inya kada bedosa. Kada sembahyang, cuman wajib diqadha sembahyangnya tuh. Nah, kemudian uzur yang ketiga, menjamak di antara dua sembahyang. Nah, itu kada apa-apa kan, kada sembahyang, bukan kada sembahyang lah, sembahyang ai, cuman ditunda atau didahulukan. Amun orang sembahyang jamak takdim, ya kalo, itu mendahulukan asar ke juhur, masuk sudah waktu juhur. Lalu inya sembahyang juhur, ya kalo, ampat rakaat. Nah, imbah tuntung sembahyang juhur ampat rakaat, ini bagi orang nang musafir biasanya, lalu ditariknya, artinya digawinya sembahyang asar itu di waktu juhur. Jadi kena asar kada disembahyang. Atau misalnya jamak takhir, mendudikan juhur di asar. Masuk waktu juhur ini, kisah orang musafir di perjalanan. Ih, aku kena aja jar, anu, sembahyang juhur nih dijamaakan ke asar aja jar. Ini itu niatnya tuh waktu juhur. Ya belum di luar sembahyang tuh niatnya, karena inya kada sembahyang. Nah, kena pas sudah sampai asar, singgahnya di mana kah? Lalu inya sembahyang asar dan sembahyang juhur itu kan inya kada sembahyangnya tuh karena ada uzur. Uzurnya apa? Karena menjamak, jamak takdim kah, jamak takhir kah? Itu dengan sebab inya musafir atau sebab inya garing, bisa menjamak. Garing ni lah, garing nang menyebabkan inya sembahyang beduduk lah. Inya kada kawa lagi sembahyang berdiri, kawanya sembahyang beduduk ja. Nah, orang sembahyang beduduk tuh boleh inya menjamak sembahyang. Boleh menjamak. Tapi mun garing nang mariap dingin aja, sakit gigi, sakit kepala, kawa aja sembahyang berdiri, kada boleh menjamak. Nah, kemudian yang terakhir, nang menjadikan uzur sembahyang tu ialah orang yang digagahi atau dipaksa. Dengan bahwa dipaksa ia atas menunda sembahyang sehingga terkeluar daripada waktunya. Nyawa aja bila sembahyang nih jar, nda bunuh jar. Bila sembahyang nyawa di dalam waktunya ni nda bunuh. Tapi bila nyawa sembahyang di luar waktunya kada nda bunuh jar. Nah, maka inya itu uzur. Tapi inya dianggap uzur apabila memenuhi empat syarat. Empat syarat. Nah, syarat nang dipaksa ni ada empatnya, empat syarat. Yang pertama, dasar kuasa oleh orang yang memaksa itu atas benar apa yang ia ancam itu, dengan sebab inya punya kekuasaan kah, atau inya dasar kawa mangalahakan kah? Kita misalnya orang tuha lah, orang tuha nang maancam ni bocil misalnya, nah, tu kada cukup syarat. Wah, bocil ni ketik di talinga aja, ya kalo. Kalah inya. Ni maancam kita misalnya awak halus, nang maancam ni orangnya seterek, gonol, dasar jagau. Betul inya belading pulang. Ni bujuran nih, kada maancam, kada incaan tu dasar nekat orangnya. Makanya ni rancak sudah membunuhi urang. Ikam ja lah bila sembahyang juhur waktunya nda suduk jar. Nah, itu syarat yang pertama, nang maancam memaksa itu orangnya kuasa, punya kekuasaan. Nah, syarat yang kedua nang dikatakan inya dipaksa ini, kalau nang dipaksa ini lemah daripada melawan, entah itu inya kada kawa lari atau kada kawa minta tolong wan urang. Kita nih misalnya dasar lemah, kada jagau pulang, kada kawa melawan pulang, kada kawa menangkis, kada bisa bela diri, nah, lari kada kawa jua. Mun lari masih kawa lari tuh, kawa kita menyelamatkan diri. Nah, nih minta tolong urang kada kawa jua. Misalnya di hutan, di bawah pohon gatah beduaan aja, diancamnya nah, bisa kita lemah. Kemudian syarat yang ketiga, dalam sangkaan orang yang dipaksa itu, kita misalnya dipaksa, bahwasanya jika inya tertegah memperbuat yang dipaksa itu, dia akan, artinya bila kita melawan inya nih, atau kita sumbahyang nih dalam sangkaan kita, maka dasar nekat inya melakukan apa yang membuat kita ketakutan atau membuat kita beluka-luka atau membuat kita mudarat. Itu dalam sangkaan kita nih, inya dasar kada main-main, dasar nekat, dasar bujuran nih, kada incaan. Nah, kemudian syarat yang empat, bahwa tidak ada di sana karinah ikhtiar, artinya kadada pilihan lain. Kalau misalnya pilihan lain, ikam jar bila sumbahyang nya unda bunuh jar, unda bunuh jar, ini sabujur lah. Jar kita, kawalah dengan pilihan lain nah, aku beri, ku suap ikam 100.000 nah, lepaskan aku. Kada jarnya. Nah, tapi lamun ada pilihan lain, nah, ku beri ikam nah 100.000, lepaskan aku. Ayu haja, lumayan gasan nukar roko jar. Nah, itu kan apa, kada cukup syarat. Bukan dipaksa itu, bukan dipaksa itu. Nah, jadi itu apa namanya, empat uzur daripada uzur sembahyang lah. Nah, jadi bila kita kadada karena uzur nitu nah, kita wajib sembahyang di dalam waktunya, jangan ditunda-tunda tuh artinya. Mudahan kita termasuk orang yang mendirikan sembahyang, memperhatikan sembahyang.